Hello everyone. Today I'm gonna make one of my favorite quinoa salads. اليوم حساوي سلطة راح استعمل فيها الكنوة، هيك اسمها. And I'm gonna be speaking in Arabic and English, so stay tuned if you don't understand any of the languages. The quinoa, it's kind of a grain. I think it's very popular now in the state. It looks like burghul, but it's not. It's gluten-free. We boil it. I boiled it already and I drained it some, which I'm gonna use here. It looks like this after it's cooked. I'm gonna use lettuce, tomatoes, cucumber, red onions, and cilantro. And the dressing is gonna be lemon juice, olive oil, and salt. These are the basic ingredients you need to have every single time. Now the additions, which I like to add, we're gonna use a red pepper, bell pepper, a green bell pepper, and either corn or black beans, and some avocados. I like to use avocados also on it. هلا المكونات بالعربي، المكونات الأساسية خس، بندورة، خيار، بصل أحمر، وكزبرة. حنعصر عليها ليمون وزيت زيتون وملح. في أشياء ممكن تضيفيها بتعطيها طعم أطيب، أو أنا هيك بحبها لأنه بسويها كوجبة لإلي، يعني بتصفي وجبتي للغدا، ما باكلها كطبق جانبي. بضيف لها الفلفل الحمراء، الخضراء، بضيف لها معلقة أو تنتين من الذرة، وهذه الفاصوليا، معلبات فاصوليا سودا بسموها، أو it's not the red beans, it's black beans بسموها هيك. So I usually eat my salad as a meal. That's why I add the corn, the black beans, the avocado to it. It become really a good meal for myself, for my diet. Most of the people know me, I eat a lot of salads in my diet. So I'm gonna chop the salad or the vegetables. It's very basic, and I'm gonna show you how it's gonna look like at the end. I guess today's the dish is very easy. It's a salad dish. اليوم راح افرجيكم، راح افرم السلطة، راح افرم الخضرة، وراح احطها هون بالصحن فوق الكنوة. It's I don't know, today's الطبق اليوم سلطة، nothing fancy. Stay tuned. Thank you. I guess I forgot to mention in Arabic what's quinoa. الكنوة هيك بنشتريها وهيك اسمها، ما بعرف شو اسمها بالعربي، بس it's available هلا، موجودة بال supermarkets الكبيرة بعمان. Maybe you can try Carrefour or Miles. I'm sure they carry it. أكيد عندهم منها. بتيجي حب صغير، راح أفرجيكم كيف الحب تبعها كتير صغير، هيو مثل البرغل الناعم. طبعا لازم تنسلق، أنا سلقتها هون، جهزتها قبل بوقت. هيك بتفتح، بصفيها من المي وبحطها هون بالصحن، راح أخلطها. هلا الكنوة جزء من الأكل الصحي بال diet أو بال cuisine، يعني هلا بال food industry كتير بتلاقي بالمطاعم they offer، بيقدموا لك بالمنيو وجبات أو سلطات مشكلة معمول فيها الكنوة، لأنها كتير صحية. في ناس هون كتير عندهم حساسية للمنتجات القمح، ما بيقدروا ياكلوا برغل، ما بيقدروا ياكلوا طحين. فهذه بتعوض لأنها gluten free، ما فيها، هي نبتة وهذا الحب تبعها مثل القمح بس مش قمح، ما فيها قمح. فالناس اللي عندهم حساسية للقمح كتير بحبوا ياكلوها. جربوها بالسلطة، كتير طيبة. Okay, now I finished chopping all the veggies. خلصت فرم السلطة. ضفت لها نص ليمونة. I added half lemon. I'm gonna squeeze the other half. Okay, I'm gonna show you how I add the avocado. Some people, they don't know how to open it and cut it. في ناس ما بيعرفوا يفتحوا الافوكادو ويستعملوه. We don't peel it usually. You just make a cut like this. تفتحيها من النص، تطلع الحبة. You remove the seed, then you make stripes in it. بتسوي فيها خطوط. like this, any stripes you want. Then with a spoon you scoop it out. It comes all the way out. Okay. I like avocados, they're healthy. الافوكادو من الانواع اللي كتير صحية، خصوصا للناس اللي عاملين diet، اللي عاملين رجيم. الكنوة والافوكادو والفاصوليا هاي السودا كتير مفيدة. Okay, comes out like this, clean. I'm gonna drizzle it with olive oil, little bit, and of course salt. Then we mix it. راح أخلص السلطة. كل المكونات صارت عندي جوا. All the ingredients I add. The quinoa is in the bottom. حطيت الكنوة أول إشي. Of course if you wanna add more quinoa you can. إذا بدك تضيفي زيادة كنوة بتقدري، طعمها كتير طيب. It's very nice. Oops. And that's the meal for me. هاي صحن السلطة. It's ready. It's good. It's colorful and it's healthy and yummy. I hope you try it and like it. بتمنى تجربوا صحن السلطة، كتير صحي كوجبة، خصوصا للناس اللي عاملين رجيم، وطعمها كتير طيب، فيها كتير خضرة. وبعرف انه الكزبرة مش كتير بيستعملوها بالسلطة بعمان، بس هون كتير بيستعملوها بالمطبخ المكسيكي، فالواحد تعود عليها، خصوصا مع الليمون والافوكادو. طعمها كتير السلطة بيطلع طيب بالكزبرة. جربوها، بتمنى تعجبكم. Thank you.